ma questa almeno la piglia a ridere ha capito ha capito la battuta diciamo ci schiatta proprio questo qua che per mannaggia ma che cazzo sono diventato una sedia che ho fatto dude guarda alla tua destra guardo io di fronte ma che ha fatto ha scritto stai tranquillo il killer si ha mandato l'audio ma è sopra secondo te non mi dispiace questa skin d'oro a parte qualche colore un po orribile l'abbinamento giallo nero mi piace molto arriva cazzo è tutta è tutta è tutta è no non mi lasciare è tutto mamma mia apri apri cazzo corri ottimo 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 grande prigione male che ci stavi già ero pronto il primo russo stato umiliato no se n'è andato so sopra lui ancora qui sta camperando il gen è fermo immobile è giù ok ok l'importante è che sia giù è fermo immobile non sai che sta aspettando che torniamo c'è uno dietro che gli fa il verso il maiale bellissimo lo so sopra a fare il gen oddio cosa vedo guys i'm just girl from russia ok sti cazzi ok let's play chill che vuol dire dude insegnami ev we don't have you che vuol dire in questo caso no scusami ho sbagliato ok sto chiedendo il nostro gen di prima c'è il maiale dietro che la insegue le fai verse ottimo ma scritto sta cosa perché è stato umiliato per quello che gli ho fatto io non lo so forse si è sentita vabbè comunque apprezzato il gioco cioè ho chiuso le porte non ho fatto niente vabbè io in ogni caso faccio il gel il gioco lo prevede questa la dovrò censurare se la vinciamo vabbè non volevo fare non ho mai detta questa cosa lui capirà lui capirà ma non ho mai detta questa cosa wasteland se ci stai ascoltando porco diaz vai vai resta qui tranquillo come fa gerry scotti che vi parla buonasera boom buonasera cade dio si uccide pare che dica anche signore e signori prima tiene buonasera tu hai britisho che c'hai qua Emma may ecstans mamma mia questa torca droga è quando la sedia fa male iffe tu hai visto che io stavo la stompare A fare Emma? Emma? Il casco si mette prima o dopo? Prima o durante? Prima che ti dà il colpo Tipo il detar Devi riuscire a prevedere quel mezzo secondo Sto facendo il gen Anche io 50% Cazzo è qua Emma Mamma mia Vabbè io continuo a fare 60% Ah lo stanno bullizzando male comunque Bravo Bravo veramente bravo Chiuso Molly camper a tutti e due Eh ma due non si possono camperare Sto io qua Sto io qua Sto io qua Ok guarda che fai Mamma mia Mamma mia che stun Vabbè stiamo abusando un po' Stiamo abusando un po' Veramente stiamo abusando un po' Vado a far un genio Sono in palestra Ho ripreso il genio della sala di chimica Però sono scappati Eh no ragazzi non tornate Sempre nella sala di chimica però Dai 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 cazzo però Vabbè non posso finir sto gen Non so come mi sono salvato L'ho pure stunnato di nuovo Lo sto distruggendo proprio Me ne vado Cambio ho capito Me ne devo andare Quasi io sono gen E che si arrangino questi qua Continuano a girare Ne vanno alla stessa stanza Dud vieni in palestra Vieni in palestra Ci sono Per un più balle questi due Vado a aprire va Hai finito Ma ne manca ancora uno Ah cazzo è vero Penso scusa Convinto di averlo finito Non tu orri Se mi prendiamo qualcosa per difenderli Masetto di colla Qua c'è un gen Ok però sento il killer Sta sopra Sta sopra di noi Oh questi si arrangono Fornicarsi E si arrangiano si Ah ok abbiamo un altro po' di tempo Stavo salvato Non scendete qui ragazzi Voglio bene Va bene Quello è morto Dai che lo chiudiamo Dai Dove sta l'altro uscito Una in palestra E l'altra Vicino agli armadietti Mi pare Sbagliato Sì Vicino agli armadietti Non so Non ce la farà mai Lo chiudiamo Sì G A posto Ottimo Grande fotocamera Ottimo Dude a sto punto ti vengo a coprire le spalle Aspetta vendo un po' di casse Che ne ho proprio a bisogno Fotocamera grande Sai campare Cazzo Sei inseguito Non mi riesco Sì Non mi riesco Mamma mia che inculazio Anche stavolta Ok fermo davanti all'uscita Puoi aprire quella in palestra Ok apro quell'altra A posto E ancora qui Come cazzo Cazzo fatto a vedermi Vabbè Totalmente a caso Ma mica sei morto No Aperto Ok C'ho la macchina fotografica Dov'è Gloom fa il banco vicino a me Dietro una porta Ok ok Lui mi campericchia da lontano C'ho la macchina fotografica Comunque Tu sei ferito però Aspetta aspetta Sta qua Aspetta aspetta No no che perdono No Gloom Vai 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 ora Ti prego ti prego ti prego Ti prego Cazzo No cazzo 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 Esci Non mi manco salvato Non mi manco salvato Ho finito di salvarmi Gloom ora Gloom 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 Scrivi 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 Sta qua dietro Muoviene da te Porca puttana Porca troia Frizio Esci esci Appendi tutto Appendi tutto C'ho uno di vita Grande Guarda come i camper Però che strunz Mamma mia Vabbè abbiamo vinto Comun Ok ah Meno male GG Buna 不 C'ho uno di 푸à Buna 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 Grazie a tutti